Ũteti wa ũlei mavinda onthe wĩthĩawa ũyonany'a sula ya kũmũtetea mwene nthĩ na kũmũkeelelya silikalĩ ĩla ĩkwenda kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nĩ vinya wa ũlei ĩvindanĩ ya silikalĩ ya KANU, vala President mũtũtia Daniel Moi walasimĩkie kũvetanga mĩao mĩthũku na ona kũvikĩĩa kwĩtĩkĩlya ũsumbĩ wa myaka 10. Na yu ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ ya ũsumbĩ wa Doctor William Ruto, kyama kya ODM nĩkĩlikĩtye nyaaĩ nthĩnĩ wa silikalĩ na kũvĩngĩĩsa vyũ wĩa wa ngalĩkonĩ ya ũlei. Kĩtumi nĩ kĩu kũkĩlya mokũlyo manene ĩũlũ wa ũnĩ wa ũlei, ũlũmu wa syama ila itialĩtye ngalĩkonĩ ya ũlei ya Azimio One Kenya, vamwe na wĩthĩanu wa ODM nthĩnĩ wa mũũngamo woo ta kyama kya ũlei. Benjamin Mwaka nthĩnĩ wa livoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kwa mwĩana mũseo wa ũsumbĩ no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũma nesa, no nginya silikalĩ ĩthĩwe na ngalĩko ya ũlei yĩ na vinya wa kwĩkĩa president na ũsumbĩ wake kĩthiminĩ. Kwa ngelekany'o, ĩvindanĩ ya ũsumbĩ wa myaka 24 ya president wa kelĩ wa nthĩ, mũtũtia Daniel Moi, ĩvindanĩ yĩla ũsumbĩ waĩ wa kĩthoi, nĩ kwĩsĩla vitii na ũlũmu wa ũlei vala silikalĩ ya Moi ya KANU yasukumiwe kũvikĩa yetĩkĩla ũteti wa syama mbingĩ, na ĩtina wa ũalyũlo wa mĩao ya ũnyuvani kuma kwa ũsumbĩ wa myaka yonthe nginya ũsumbĩ wa taamu ilĩ kwa mũteti w'onthe ũla ũkwenda kũsumbĩka. I do believe that Kenyans also now believe in what I've been saying and believe that we can remove the current leadership. Na ona katiba keũ ka mwaka wa 2010 katanamba kũvĩtũkĩthw'a, ũlei waĩ lasima wĩthĩwe na nzama yake ya maminista ya kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ve na ũthũkũmi mwaĩlu wa silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ. Mavinda maingĩ, ĩla ũlei ũtanalikya nyaaĩ silikalĩnĩ, vethĩawa na nzĩa ndũngalu ya ũndũ silikalĩ yaĩle kũthũkũma, ũndũ mĩao yaĩle ũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ, na ũndũ mĩvango ya silikalĩ yaĩle kũthũkũmĩthw'a ĩte kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Kwa ngelekany'o, amwe ma ateti ma ODM mbee wa ũnyuvani mũvĩtu wa mwaka wa 2022, Ali Hassan Joho na mũyumbe Junet Mohamed, maĩ matotanĩa mwaki yĩikonĩ ĩmwe na Doctor William Ruto ĩvindanĩ yĩĩ e mũnini wa president. Unatisha nani bana? Unatisha nani? Unatisha nani? William Ruto, unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sijui na mimi, niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wheelbarrow? Nilipeleka wheelbarrow mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani. Na oyu ungu wa silikalĩ nthanthau ya broad-based, wasya wa aa elĩ nĩ mũvĩndũku vyũ. Myei kauta kuma ODM yalikya maaũ elĩ silikalĩnĩ, Joho na Junet yu nĩmo asikalĩ ma mbee ma President William Ruto na silikalĩ ya Kenya Kwanza, na wasya woo wĩthĩĩtwe wa kũũngama na silikalĩ, o ũndũ ũmwe na kũtetea mĩlati myathe ya silikalĩ ĩĩ, o na kũtw'ĩka ODM nĩ kyama kĩla kyaĩle kũtongoesya ũlei. Mimi nataka niseme tutasimama imara, na wakituletea mbaya, tutaletea mbaya sana, na wakileta noma, tutaletea nini? Wakileta mbaya, wakileta noma. Naona saa hii manyumba zinajengwa, stima inaunganishwa, maji imeletwa, barabara ndio hiyo inataka kujengwa. Sasa iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Tunangojea bado kitu ya kupinga, lakini sioni ikitokea. Bado napima hali ya hewa, naangalia kitu gani ya kupinga. Sisi kule kwetu tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote, leo, kesho na milele. Na yu wasya ũla ũtialĩte wa ũlei nĩ kwĩsĩla kwa kyama kya Wiper na ndongoi yoo kyamanĩ kĩĩ, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwĩkasĩte kũĩkĩĩthya nĩweekĩa silikalĩ kĩthiminĩ, ateo ODM yĩendee kũlũmĩlĩĩlya no nginya ĩkomele mataanĩsyonĩ. Kwa ngalĩko ĩmwe, yĩineena wasya mũkalĩku kũtetea silikalĩ, na ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ yĩendee kũlũmĩlĩĩlya ĩkakelelasya silikalĩ ĩla vaumĩla vata wa kwĩka ũu na kũkĩlya makũlyo. W'o mwanya wa ũlei ũsumbĩnĩ wa oyu nĩ wĩva? We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. Kama watu wa Azimio, kwanza mimi ndio kiongozi ya upinzani hapa Kenya kikatiba, kwa sababu mimi ndio minority leader. Wale watu wanatembea hapa kando kando wanasema ati hawa ni upinzani, hawa ni watu fake. Upinzani ni mimi, na mtu asichukue kazi yangu tafadhali. Nĩ livoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ ĩĩ ya Ilovi. Ye, nĩtawa Benjamin Mwaka.